Täna tunnistas Kuuba diktaator esmakordselt kõnelusi Ameerika Ühendriigidega pärast Trumpi valitsuse tugevat majandussurvet. Meiega rohkem infot toomas Kevin Kork. Tere õhtust, Kevin! Tere õhtust, Charlie! Tegelikult on selles Kuuba loos täna õhtul 3 aspekti, mis kokku näivad viitavat suurele muutusele saarel mitte väga kauges tulevikus. Päeva suurim uudis on, nagu mainisid, Kuuba president Miguel Díaz-Canel. Kinnitas täna, et tema valitsus peab Trumpi valitsusega tõsiseid ja tundlikke läbirääkimisi. Need kõnelused viitavad potentsiaalsele ajaloolisele, majanduslikule ja strateegilisele partnerlusele Zizevaga, mis oleks suur samm. Teade tuleb ajal, mil saar võitleb ja kannatab ühe oma ajaloo rängima majandusšoki all. Osaliselt tänu Zime Ainose juhitud naftaembargole, mis takistas kütuse sisenemist riiki umbes 3 kuuks. Järgnenud energia- ja toidupuudus ning korduvad elektrikatkestused tõid kaasa enneolematud protestid, mis ausalt öeldes seadsid kahtluse alla juhtkonna hapra kontrolli saare ärritunud rahvamasside üle. Nüüd võivad läbirääkimised, kui need õnnestuvad, potentsiaalselt viia Kuuba suurima majandusliku avanemiseni alates majanduse riigistamisest 1961 aastal pärast Kuuba revolutsiooni. Võib-olla mitte juhuslikult. Kuuba valitsus teatas täna 51 inimese vabastamisest vanglatest Vatikani vahendatud kokkuleppe raames. Muide, Charlie, on olnud mitmeid teateid, et välisminister Rubio on pidanud otsekõnelusi kõrgel tasemel mitmete oluliste isikutega saarel. Sealhulgas Raul Castro pojapoeg Raulito. Riigidepartement ega Valge Maja pole seda kinnitanud. Seda ei saa ka eitada, Charlie. Kuuba valitsus räägib meiega, nad on suures hädas. Nagu sa tead, neil pole raha, neil pole praegu midagi, aga nad räägivad meiega. Ja võib-olla teeme Kuuba sõbraliku ülevõtmise, miks mitte? Mis saab Kuubast? Me võime tõesti lõpuks teha Kuuba sõbraliku ülevõtmise, aga millal? Mis saab rahvast ära? Pärast palju aastaid. Oleme juba aastaid Kuubaga tegelenud. Olen Kuubast kuulnud juba poisikesest peale. Neil on suured probleemid, meil läheks hästi. Midagi võib juhtuda, arvan, et see on väga positiivne Kuubalt lahkunutele ja neile, kel siin paremini läheb. Tead, siin elab inimesi, kes tahavad Kuubale tagasi minna ja nad on väga õnnelikud selle üle, mis toimub. Ma poleks suutnud seda teha, aga see ülemjuhataja tegi midagi, millest teised vaid rääkisid. Oota vaid Kuubat. See on kommunistlik diktatuur, mis tappis vaimulikke. Nad kasutasid inimesi ära, nende aeg saab otsa, loodetavasti ärkama aastal 26. Ja meie tagahoovis. Meil on nendes riikides liitlased, kes teevad Ameerikaga äri, mitte narkoterroristidest diktaatorid, kes tapavad ameeriklasi. See on tähtis päev ja kogu maailm mõtleb nüüd teisiti kui paar päeva tagasi tänu sellele, mida sina tegid. See on kooskõlas kindla ja järjekindla välispoliitikaga, mida Kuuba revolutsioon on alati kaitsnud armeekindrali Raul Castro Ruizi juhtimisel. Minu kui meie revolutsiooni ajaloolise ja põhijuhi ning minu ja koos peamiste partei, valitsuse ja Kuuba riiginõukogu organitega. Mitmed kõrged Kuuba ametnikud on hiljuti pidanud põhjalikke vestlusi Ameerika Ühendriikide valitsuse esindajatega, et otsida hoolsalt ja diplomaatilise dialoogi kaudu võimalikku ja vajalikku lõplikku lahendust erinevatele kahepoolsetele erimeelsustele, mis meie kahe suveräänse riigi vahel veel eksisteerivad. Rahvusvahelised osapooled soodustasid vahetusi. Siin soovin teha pausi. Iga kord, kui suhted Ameerika Ühendriikidega on pingelised, püütakse leida dialoogikanaleid ja vestlusi. See pole esimene kord, kui Kuuba sellises vestluses osaleb. Ma usun, et kõige hiljutisem näide oli see, kuidas armeekindral juhtis läbirääkimisi president Obamaga. See oli üsna hiljuti ja me kõik teame väga hästi tulemusi. Neid vestlusi. Nüüd on ka mõned rahvusvahelised näitlejate rühmad sellele toetust avaldanud.
Nende näitajate väljatöötamine. Millised on eesmärgid, mida me nende vestlustega taokleme? Millised on eesmärgid, mille oleme endale seadnud? Esmalt tuleb välja selgitada, millised kahepoolseid probleemid vajavad lahendust.